Now, this is a secondary implant removal journey that takes place outside of Earth's atmosphere, out in space. You know where the space shuttle goes? Up in that area a little further. วันนี้นะคะเป็นการ remove secondary implant ซึ่งเราจะทำออกที่นอกโลกกันนะคะเป็นที่ที่เราจะมีการออกที่นี่เพื่อ remove implant กันที่นั่น These cannot be removed on Earth by anybody on Earth because people on Earth have subconscious minds. It's not possible for people on Earth to remove these. I don't remove them. Friends and coworkers from other worlds, human beings, remove them. They do this work. การ remove implant นะคะเราไม่สามารถ remove ในโลกในบรรยากาศโลกได้นะคะและคนบนโลกก็ไม่สามารถที่จะ remove ตัว secondary implant ได้นะคะเพราะเราทุกคนบนโลกต่างก็มีเราเรียกว่าจิตใต้สำนึกของความกลัวอยู่การทำงานตรงนี้สกอตเองก็ไม่ได้เป็นคนเอาออกนะคะแต่ให้เพื่อนต่างดาวเป็นคนเอาออกให้ I tell you this so that you'll have an understanding of what is done. You probably have watched other journeys that we've done, so you probably have an understanding of how this is done. ที่สกอตพูดมาทั้งหมดนะคะเพื่อให้แม่บีว่าได้เข้าใจนะคะว่าการทำงานเราทำกันแบบไหนนะคะอาจจะได้ดูวิดีโอออกเจอร์นี่มาก่อนแล้วนะคะ Everybody on Earth leaves their body at night when they put the body into the trance state. Beings from other worlds call sleep. The trance state we call sleep. คนทุกคนบนโลกยามที่เราหลับนะคะเราทิ้งร่างกายของเราไว้ที่โลกของเราและเราก็ออกไปยังโลกต่างๆเวลาที่เราหลับ This is a process whereby I guide you so you can hear my voice, which is now telepathic, meaning we are communicating atma to atma, spherical being to spherical being. การทำงานตรงนี้นะคะสกอตจะเป็นคนทำงานโดยเป็นการสื่อสารทางจิตซึ่งการสื่อสารทางจิตก็คือระหว่างตัวตนที่แท้จริงของเราระหว่างแอตมากับแอตมา It has very little to do with the life you've had on earth, the personality or the brain or the body. It's about who you are that is ancient and has had countless lives on many worlds you were made to forget. การทำงานตรงนี้นะคะในร่างกายของเราอยู่บนโลกนะมีเพียงส่วนเป็นเพียงแค่นิดเดียวนะคะแต่เป็นการทำงานเพื่อช่วยแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราที่มีชีวิตมาเป็นพันล้านปีที่มีอยู่ชีวิตอยู่บนหลายดวงดาวมาก่อน This is about beginning the process for you to begin to remember the vastness of the universe and your part in it, the part you played in it long before this lifetime on earth. นี่คือการเริ่มต้นที่จะช่วยให้แม่วีว่าจดจำตัวเองได้นะคะซึ่งเราเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์นะคะซึ่งเกิดบนโลกซึ่งเกิดก่อนประสบการณ์บนโลกนี้อย่างยาวนาน Because of this and because it's true, the spherical being you are, what people call soul, is round like a planet made of energy, and it is the ability to remember all this. The human brain in one body does not. ความจริงก็คือจิตวิญญาณของเราหรือตัวตนที่แท้จริงนะคะมีลักษณะทรงกลมเหมือนดวงจันทร์หรือดวงดาวต่างๆและนั่นก็คือเป็นตัวตนที่แท้จริงที่สามารถจะจดจำเรื่องราวได้ทั้งหมดไม่ใช่ร่างกายนี้ So we have to enlighten the body and brain personality you grew up with on this life and bring higher awareness down to this world to help make your awareness of your part in the multidimensional creation awake. เราจึงต้องปลุกร่างกายและสมองของเราบนโลกใบนี้ให้ตื่นขึ้นนะคะเพื่อเป็นการนำพลังงานของจดจำได้จากตัวตนที่แท้จริงของเรามาช่วยปลุกโลกนี้ให้ตื่นขึ้น What the Atma looks like that you really are, Perry or myself or anyone else, is on the front cover of the Emerald Doorway book. ตัวตนที่แท้จริงของแม่วีว่านะคะเหมือนกับตัวตนที่แท้จริงของทั้งสกอตและแพรรี่ซึ่งเหมือนอยู่บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway As far as we can discover, there is no other record or book on this planet available to the public that shows what it is we really look like as a soul, as an Atma. จากเท่าที่ผ่านมานะคะยังไม่มีหนังสือเล่มไหนนะคะหรือสื่อใดที่แสดงสิ่งที่เราเรียกว่าแอตมาให้ได้เห็นอย่างชัดเจนเหมือนในหนังสือของสกอต
People on earth are not taught this growing up, not by religious people, not by political people, not by family members, because this kind of thing has been subconsciously suppressed in people of earth. เรื่องต่างๆที่พูดมาทั้งหมดนะคะไม่ได้มีการถูกสอนให้คนบนโลกรู้ไม่ว่าจะเป็นผู้นำศาสนาโรงเรียนหรือผู้นำรัฐบาลต่างๆนะคะเพราะทุกอย่างถูกกดทับถูกปกปิดเอาไว้ It's not gone, it's not destroyed. It's just that there is subconscious fear implanted in people that gets in the way of people remembering. การรู้เรื่องต่างๆของตัวเราที่มีเวลาเป็นหลายพันล้านปีมันไม่ได้หายไปไหนนะคะมันเพียงแต่ถูกกดทับเอาไว้อยู่ที่จิตใต้สำนึกที่มีความกลัว The absurd part of all this is that that fear is artificial. Secondary implants don't even contain experiences you had. They're just terrorizing, torture, death, nonsense that's implanted there in a specific way to keep you afraid to remember. ตัว secondary implant นี้นะคะไม่มีประสบการณ์ใดๆที่เป็นประสบการณ์ของเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกฆ่าตายความทุกข์ทรมานต่างๆนะคะมันเป็นโปรแกรมที่ถูกฝังเอาไว้ในรูปแบบเฉพาะ This was done to all the people of Earth, including myself. In my case, I know what's in the primary implant, and we'll get into what that is a little later on. สำหรับสกอตเองนะคะสกอตสำหรับคนบนโลกส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองถูกฝังตรงนี้เอาไว้ทั้งโลกนะคะแต่สกอตเองเนี่ยเขาได้รู้แล้วนะคะว่าตัว primary implant ของเขามีประสบการณ์อะไรอยู่บ้างและนั้นเราก็ดำเนินเป็นขั้นตอนของแม่วีวาต่อไป When you close your outer eyes, it cuts off all light coming into you from the atmosphere of Earth and from the world. เมื่อแม่วีวาหลับตานะคะเป็นการตัดการรบกวนจากโลกของเราใบนี้นะคะ What people don't realize is that they begin to daydream or to be able to imagine things, and they think that's coming from their brain. It's not. สิ่งที่คนบนโลกยังไม่รู้และไม่เข้าใจนะคะเวลาที่เราคิดสิ่งต่างๆขึ้นมาไม่ได้เกิดจากสมองของเรานะคะ The brain does not imagine. There is no mechanism in a human brain, in the brain cells, that has a motion picture camera that can project images on a movie screen. That just doesn't take place in the brain at all. เราไม่ได้คิดจากสมองของเรานะคะเพราะในสมองของเราไม่มีฟังก์ชันในการคิดไม่มีระบบของจอภาพต่างๆให้เราเห็นเป็นภาพซึ่งทุกอย่างในการคิดไม่ได้เกิดขึ้นในสมอง When people daydream, such as, going to the store, and you get in a car or get on a bicycle, and your body follows where you imagine. เมื่อเราคิดหรือจินตนาการนะคะว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านค้านะคะเราคิดขึ้นมาก่อนแล้วเราก็พาตัวเราไปอย่างที่ร้านนั้น But first, you have to picture it or imagine where you want to go, or you just sit there, nothing happens. ก่อนที่เราจะไปในที่ใดๆนะคะเราต้องมีการคิดและจินตนาการก่อนถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนะคะเราก็นั่งเฉยๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Imagination isn't what people think it is. It's not being made up in the brain. It's actually looking outside of yourself into the universe to see where it is you want to go. การคิดหรือจินตนาการนะคะไม่ได้คิดจากในสมองนะคะแต่การคิดและจินตนาการจากเห็นสิ่งต่างๆที่เหนือโลกของเราจากตัวตนที่แท้จริง It is not the brain that's doing that. People on earth are not taught this growing up, so they think their brain's doing it, but this is not correct. ว่าเราคิดว่าเราทำอะไรหรือไปไหนนะคะคนบนโลกคิดว่าเป็นเพราะว่าเราคิดจากสมองของเราแต่ความคิดนี้ไม่ถูกต้องนะคะ What you're really doing as a spherical being that's round, is made of an energy that's not DNA, it's not matter, it's not nuclear, it's not atomic. It's the energy behind all energy. เพราะว่าตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะที่เป็นพลังงานไม่ใช่โมเลกุลไม่ใช่ DNA ไม่ใช่พลังงานอะไรเลยนะคะแต่เป็นพลังงานที่อยู่เบื้องหลังพลังงานทั้งหมด That is what we call the omnipresent living power. พลังงานนี้เราเรียกว่าเป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่ดำรงอยู่ในทุกสรรพสิ่ง That power is one throughout multiple dimensions on multiple levels, broken down into different vibration rates. พลังงานนี้เป็นพลังงานเดียวส่งตรงมาจากพระผู้สร้างนะคะแล้วก็มีการเขาเรียกว่าแบ่งเป็นพลังงานตามมิติต่าง Still one power, one energy, and it supports little things like galaxies and all those billions of galaxies in space. It's that black area people see that's behind it all. ๆเป็นพลังงานนี้พลังงานเดียวนะคะที่ทำให้กาแล็กซีต่างๆเนี่ยที่มีเป็นล้านๆพันล้านกาแล็กซีเนี่ยดำรงหมุนลอยอยู่ในพลังงานนี้ได้
The black area people see in a Hubble Space Telescope image when you get online and look at galaxies and they're pretty. That black area is only black to human eyes on Earth because they can't see into a high enough frequency. ความดำมืดของจักรวาลที่เราเห็นตามภาพต่างๆนะคะจริงๆแล้วพลังงานนี้ไม่ได้ดำมืดนะคะแต่ว่าเพราะตาของเราเห็นเป็นสีดำเท่านั้นเอง When we're out of our body, which people leave every night without knowing it, we can see that as the Atma, as a white golden light everywhere supporting little things like galaxies that float in it. ยามที่เราหลับนะคะเราออกนอกร่างกายแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราจะเห็นพลังงานสีดำนี้เป็นสีขาวทองนะคะเป็นพลังงานที่กาแล็กซี่เล็กๆลอยอยู่ The electromagnetic field that surrounds the planet Earth, you can get on Google and look and see what it's like. It's a very big field, goes from the North Pole around the outside of the planet, comes in the South Pole. The same kind of energy field surrounds the Atma that you are, spherical being, and your body. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเราสามารถที่จะ Google Search หาภาพได้นะคะเป็นสนามพลังงานขนาดใหญ่ที่ส่งมาจากขั้วเหนือนะคะแล้วหมุนวนไปขั้วใต้แล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะซึ่งตัวตนที่แท้จริงของเราแอดมาก็มีสนามพลังงานเดียวกันรวมถึงร่างกายแล้วก็มีลักษณะสนามพลังงานเหมือนกัน The biggest challenge I have is to guide people to recover their awareness of this that they once knew very well a very long time ago. ความท้าทายสำหรับสกอตนะคะก็คือว่าเป็นการไกด์พวกเราทุกคนนะคะให้จดจำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้จากการที่พวกเราลืมไปกันมาอย่างยาวนาน This is a telepathic conversation, not psychic. I don't work with the positive and negative opposing forces in the lower dimensions. We work with source energy, prime creator. นี่คือการสื่อสารทางจิตเราเรียกว่าเป็นการสื่อสารทางตรงนะคะเป็นการสื่อสารในสนามพลังงานของพระผู้สร้าง That source energy is right out in space. สนามพลังงานของพระผู้สร้างอยู่ในทุกที่ในอวกาศ It's a living, omnipresent เป็นพลังงานที่เป็นสนามพลังงานของการดำรงอยู่ในทุกสรรพสิ่ง It passes through planets. It's in the oxygen atmosphere of the Earth. It's in throughout your body, but people don't know how to tune in with it. เป็นสนามพลังงานที่ส่งผ่านสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกส่งตรงไปยังโลกและส่งตรงไปยังพวกเราซึ่งคนบนโลกยังไม่รู้จักการทำงานกับพลังงานนี้ What is important to know is that beings from many other hundreds of millions of other world systems in our galaxy that travel the stars understand this. They were not suppressed. They don't have subconscious minds. ต่างดาวที่มีเป็นหลายร้อยล้านดวงดาวนะคะเขาเข้าใจเรื่องของสนามพลังงานต่างๆเหล่านี้ดีพวกเขาไม่ได้ถูกปกปิดหรือกดทับความทรงจำต่างๆเหล่านี้ Subconscious means it's some part of you that you're not aware of. จิตใต้สำนึกนะคะเราเรียกว่าเป็นบางส่วนนะคะที่เราจำไม่ได้หรือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร We're not meant to have a subconscious mind at all. พวกเราไม่ควรจะมีจิตใต้สำนึกเลย Because something can be put in it and manipulate you that you're not aware of. เพราะว่าถ้ามีอะไรอยู่ที่ฝังอยู่ที่จิตใต้สำนึกของเรานะคะโดยที่เราไม่รู้ตัว The reason I don't remove secondary or primary implants on Earth myself is because I was forced to be in this body when it was 3. I grew up on this planet as well. It's not my native home. เหตุผลที่สกอตไม่ remove ตัว secondary implant หรือ primary implant นะคะเพราะสกอตเองก็ถูกมาเกิดบนโลกนี้เหมือนกันนะคะ It took an entire lifetime for me to uncover what was done to me. The beings who did this thought that I could not possibly ever recover it. I did anyway, and therefore I can start to assist other people to recover this as well. ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตของสกอตนะคะเพื่อที่จะจดจำรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะคะและเมื่อตัวเองแต่ยังไงแล้วสกอตก็ได้ค้นพบหนทางนี้นะคะและเมื่อรู้แล้วก็มาช่วยคนอื่นต่อไป That big electromagnetic field that surrounds the Earth is made of the hue. It's moved in a pattern so that it can float in position in an omnipresent field of the exact same energy. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกนะคะก็เป็นสนามพลังงานของฮิวนะคะที่มีการรูปแบบในการทำให้โลกเนี่ยสามารถที่จะ
ลอยอยู่ในอวกาศแล้วหมุนรอบดวงดาวต่างๆได้ Right now, you are hovering near the ceiling above your head, above where you're sitting, right where you live. ตอนนี้นะคะแม่วีว่าลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะเหนือร่างกายที่แม่อยู่ Don't be surprised or mad at yourself if you're not aware of this, because none of this was taught you growing up on this backward planet. ไม่ต้องประหลาดใจนะคะถ้าจะเห็นมีคู่ยืนอยู่ข้างแม่แต่ถ้าเกิดไม่เห็นก็ไม่ต้องประหลาดใจเช่นกันเพราะเราไม่เคยมีใครสอนเราเรื่องแบบนี้ So when people become adults here, they have no idea how to use their ability to see into the multidimensional nature of the universe. ดังนั้นนะคะเมื่อเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่เราก็ไม่มีความสามารถแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมองเห็นจักรวาลอวกาศได้อย่างไร You are a spherical being made of an energy that is not nuclear, it's not atomic, it's no molecules, no DNA. That's the energy that powers running that body right now. แม่วิวาเองเป็นพลังงานทรงกลมนะคะที่ไม่ใช่โมเลกุลไม่ใช่ DNA เป็นพลังเป็นตัวตนที่แท้จริงที่ควบคุมและสั่งการร่างกายนี้บนโลก The Atma, you, the real you, isn't like a physical body. It's spherical, it's round. อาตมานะคะตัวตนที่แท้จริงของเราไม่เหมือนกับร่างกายของเรานะคะเพราะอาตมามีลักษณะเป็นทรงกลม This is really common sense to people that have no negative subconscious influences. They can see that what they are is round. They get out of their bodies consciously, they can see each other. สำหรับต่างดาวหรือบีอิงอื่นๆที่เขาไม่ได้มีจิตใต้สำนึกเหมือนเรานะคะพวกเขารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงน่ะพวกเขาเป็นทรงกลมและพวกเขาก็เข้าใจเรื่องต่างๆเหล่านี้ดี You have this ability too. It's not destroyed, it's just suppressed. ความสามารถนี้แม่วีว่าก็มีนะคะมันไม่ได้ถูกทำลายไปมันเพียงแต่ถูกกดทับปิดทับเอาไว้ Now, that big energy field, what's called a toroid or zero-point energy field, the big field around the Earth, anti-gravity or magnetic field, let's call it, is made of the hue. That's source energy. So are you made of exactly the same energy. So as an Atma, you can float in it and travel in it without the limits of the speed of light being involved. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบโลกเนี่ยนะคะก็เป็นสนามพลังงานที่เป็นพลังงานของฮิวซึ่งเราเองก็เป็นกำเนิดมาจากพลังงานของฮิวเหมือนกันทำให้เราสามารถจะลอยหรือไปไหนที่ไหนในสนามพลังงานฮิวได้ There is no limits to the speed of light. That was made up by people on Earth who use their physical eyes, which are very limited, to determine that speed. There is no actual limit to it. ดังนั้นนะคะเราไม่มีขีดจำกัดในการเดินทางในพลังงานในแสงนะคะความเร็วแสงนะคะแต่ว่าเป็นเพราะคนบนโลกเข้าใจผิดนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีข้อจำกัดในการเดินทาง It's because of this misguided training. And what universities and people teach on this subject is completely wrong. So it limits them from being able to be aware of how beings get around the universe many thousands of times faster than what they know of as the speed of light. เพราะการเรียนและการพวกเราไม่ได้ถูกสอนนะคะเรามีข้อจำกัดมีการสอนกันแบบผิดๆทำให้เราไม่สามารถจะเดินทางไปยังดาวอื่นๆที่มีความเร็วแสงอย่างเร็วได้ So people make up things like, well, there's light, 286,000 miles per second or so. And then there's infrared and ultraviolet and X-ray. All these different things, they're all the same energy on different rates of vibration. พวกเราเองนะคะที่จริงแล้วเราอาจจะเข้าใจว่าโลกหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็ว286 268,000 ไมล์ต่อวินาทีอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าในแถบสีพลังงานอินฟราเรดกัมมาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันเป็นแถบสีที่มีคลื่นพลังงานความถี่ต่างกันเท่านั้นเอง There are more than 80 races, actually more than that are coming to this Earth on a regular basis that have technology to remain invisible to radar or to detection materials. มีมากกว่า80เผ่าพันธุ์ของต่างดาวนะคะที่มายังโลกนี้มาแบบประจำมาเรื่อยๆนะคะซึ่งพวกเขาเข้ามายังโลกนี้โดยไม่ถูกจับได้นะคะด้วยเรดาร์ของโลกไม่สามารถจะจับพลังงานของพวกเขาได้ They have been coming here for many decades for one reason. พวกเขาเข้ามาในโลกของเรามาหลายสิบปีแล้วนะคะมีเพียงเหตุผลเดียว To stop certain tyrant races from breaking an off-world treaty, which they've done, and to keep people on Earth from destroying themselves, number two. มาเพื่อหยุดกับเผ่าพันธุ์ที่จะเข้ามาทำลายโลกของเรานะคะแล้วมาเพื่อป้องกันไม่ให้คนบนโลกทำลายดาวโลกของตัวเอง
The fact is that the 7 or 8 billion people on Earth do not have the right, nor will they ever have the right, to destroy themselves in nuclear radioactive bombs, because that would harm life in parallel dimensions and out in space in ways that we do not have the right to do. คนบนโลกพวกเราเองนะคะไม่มีสิทธิ์ใดๆที่จะทำลายตัวเองทำลายดาวโลกของตัวเองด้วยระเบิดนิวเคลียร์หรือพวก radioactive ต่างๆนะคะเพราะจะมีผลกับดาวคู่ขนานอื่นๆหลายพันล้านชีวิต Leaders on Earth today, political and religious, are making decisions every day based on subconscious misdirecting fear they don't even know they have. ผู้นำรัฐบาลหรือผู้นำศาสนาต่างๆนะคะพวกเขาตัดสินใจโดยภายใต้จิตใต้สำนึกของความกลัวโดยที่พวกเขาเองก็ไม่รู้เลยพวกเขามีจิตสำนึกของความกลัวอยู่ This means the decisions they're making are never correct. They're always wrong because fear is negative, and what comes back in space-time from putting out things decided on by fear is destructive only. หมายความว่าเพราะว่าพวกเขามีความกลัวอยู่นะคะในการตัดสินใจทำสิ่งต่างๆที่อยู่บนพื้นฐานของความกลัวการตัดสินใจนั้นก็จะเกิดความผิดพลาดและเกิดความเสียหายขึ้นเสมอ It's important for people who go on these journeys to wake up right now, to understand that beings coming here from other worlds come here to prevent us from Earth from harming life out there. We will never have a Star Trek space program 2,000 years from now in the future with radioactive warp core driven spaceships. They are illegal. The beings from outside of Earth will never tolerate it. ดังนั้นคนที่ฟังเจอร์นี่ครั้งนี้อยู่นะคะก็ขอให้เข้าใจว่าการที่บีอิงต่างๆ80กว่าเผ่าพันธุ์เข้ามายังโลกนี้ก็เป็นการเพื่อป้องกันไม่ให้คนบนโลกทำลายดาวโลกของตัวเองไม่ว่าจะใช้ radioactive หรือระเบิดนิวเคลียร์แล้วจะมีผลกระทบกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่อยู่โลกคู่ขนานอีกหลายพันล้านชีวิต They are not people, they are not like people on Earth, not anywhere like people on Earth. พวกเขานะคะต่างดาวเหล่านี้ไม่ได้เหมือนคนบนโลกเลยแม้แต่นิดเดียว You could say, although they're benevolent and kind, they don't like to intervene in other people's affairs and other planets. But if a planet as crazy as Earth is now threatens to harm life elsewhere they don't even know exists, then they have the right to intervene here. จริงๆแล้วต่างดาวฝ่ายดีนะคะเขาไม่ชอบที่จะไปแทรกแซงดาวอื่นนะคะแต่ว่าโลกของเรามันมีจุดที่จะไปทำลายโลกอื่นที่พวกเราไม่รู้เลยว่ายังมีโลกอื่นดำรงอยู่ที่ผลที่เราทำจะกระทบถึงดาวอื่นได้พวกเขาเลยต้องเข้ามาช่วยโลกของเรา This process of preventing certain worldwide destructions has already been begun. People in political power, some of them, know full well they have to disclose the truth about extraterrestrial life and technology soon, or it will be done for them without their consent or involvement. It'll be done anyway. การปกป้องโลกเพื่อไม่ให้เกิดการทำลายล้างเกิดขึ้นเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วนะคะและพวกฝ่ายรัฐบาลของโลกเองฝ่ายรัฐบาลของโลกเองก็ได้รับการบอกเล่าว่าจะต้องออกมาเปิดเผยความจริงนะคะไม่เช่นนั้นแล้วต่างดาวฝ่ายดีจะเข้ามาช่วยโดยที่คนชาวโลกไม่ต้องเข้าไปร่วมไม่ต้องเข้าไปทำด้วย That would be very embarrassing for world leaders to have all the people exposed to what they've been lied to about for 70 years. So disclosure officially has begun in the United States, finally. ถ้าเกิดว่าฝ่ายรัฐบาลโลกเนี่ยไม่ได้ทำการอะไรนะคะจะเป็นสิ่งที่น่าอายมากเลยนะคะว่าได้ปกปิดความลับกับประชาชนบนโลกเกี่ยวกับการมีอยู่ของต่างดาวได้อย่างไรนะคะซึ่งตอนนี้การเปิดเผยได้เริ่มเกิดขึ้นแล้วที่อเมริกา It is clear to these leaders, although they're still subconsciously full of fear, that these beings who come here are not threatening this earth. They never blew anything up. They didn't strike when people tried to shoot down their craft. They have never done any retaliatory type actions in all this time. ซึ่งจริงๆแล้วผู้นำโลกเนี่ยนะคะพวกเขาก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าต่างดาวที่เข้ามาเพื่อจะช่วยโลกนี้ไม่ได้มาเพื่อที่จะมาทำลายล้างพวกเราแล้วก็ไม่ได้เขาทำมาเพื่อเกิดความเสียหายใดๆเลยนะคะแต่เป็นเพราะผู้นำโลกเนี่ยยังเกิดความกลัวอยู่เท่านั้นเอง The deep-seated fear in people on Earth they don't know they have is what caused them to make a decision to classify anything about extraterrestrials as the highest level of classification there is, much higher than nuclear radioactive weapons.
เป็นเพราะว่าความกลัวอย่างลึกสุดของผู้นำต่างๆเหล่านี้เองนั่นเองนะคะทำให้ไม่กล้าที่จะออกมาเปิดเผยความจริงนะคะที่มันมีความจริงมากกว่าเบื้องหลังของระเบิดนิวเคลียร์ There's not going to be any future in space between Russia and China and the United States that will ever go outside of just a few planets in our solar system because space is already occupied by far, far more advanced races. ไม่มีเขาเรียกอะไรคะไม่มีพื้นที่จะเอาในอวกาศให้สำหรับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาจีนหรือรัสเซียให้เข้าไปในดาวอื่นไปยังดาวอื่นๆที่มีเพียงตอนนี้คือพวกเขาไปกันประมาณ2-3 ดาวแต่ที่อื่นๆพวกเขาไม่มีโอกาสได้เข้าไปนะคะเพราะทุกดวงดาวมีที่จับจองเป็นที่จับจองแล้ว It's a fact. Our solar system is quarantined, not by us. ตอนนี้นะคะจักรวาลของเรานะคะได้รับการปกป้องนะคะโดยไม่ได้มาจากคนบนโลก It means that reverse engineered craft that have been built in the United States at any rate that can go in a powered by anti-gravitic propulsion are not allowed to go outside the solar system because our solar system is quarantined. ตอนนี้นะคะในฝ่ายของรัฐบาลโลกของเรานะคะที่พวกเขาเนี่ยได้มีการใช้เทคโนโลยีจากต่างดาวซึ่งมียานบินที่สามารถบินต้านแรงโน้มถ่วงได้ก็จะได้รับอนุญาตให้ออกไปนอกระบบสุริยะจักรวาลของเรา This has nothing to do with threatening anybody on Earth. Nobody wants to topple political leaders or murder anybody from other worlds. They want us to grow up and work together and stop all this feuding over simple, stupid things like oil, gas, food, and water. Stupid stuff. It's just stupid. There's no lack in the universe. People have artificially created this on Earth, and this is a big problem. การทำแบบนี้นะคะของฝ่ายต่างดาวนะคะไม่ได้มาเป็นการควบคุมหรือคุกคามคนบนโลกนะคะแต่เพื่อให้คนบนโลกได้มีการเติบโตนะคะการใช้น้ำมันการควบคุมเรื่องอาหารเรื่องแก๊สอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะจริงๆแล้วมีพอเพียงสำหรับทุกคนไม่ใช่เป็นอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ Unexpected transformation of many worlds and even the lower planes of dimensions themselves and planet Earth has begun. This is something that has begun in fairly recent years that never existed before, and it's only moving in one direction. เมื่อเร็วๆนี้นะคะเพิ่งได้เกิดขึ้นนะคะทั่วทั้ง lower world เลยนะคะไม่ใช่เฉพาะที่โลกของเราเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมานะคะ Nobody from other worlds collectively want to see people rioting in the streets, hoarding toilet paper, and killing each other for food and any of that nonsense. They don't want to topple governments. They just want to wake people up from subconsciously implanted fear so they can start to act normally. ฝ่ายต่างดาวนะคะพวกเขาไม่ต้องการให้เห็นคนเกิดความกลัวแย่งอย่างเวลาช่วงที่เรามีไข้ระบาดต่างๆแบบนี้ที่ต้องมีการแย่งกระดาษทิชชู่กันเพราะเกิดจากความกลัวนะคะแต่ต่างดาวฝ่ายดีเขาต้องการให้พวกเราเติบโตและก็ออกจากความกลัวนี้ Many countries from around the world decided to classify above knowledge of any people on Earth, except a very few, that extraterrestrials and their technology have been coming here for thousands of years, and they definitely started coming here in greater numbers after people on Earth started setting off thermonuclear explosions in our own atmosphere. ฝ่ายต่างดาวต่างมิตินะคือจริงๆแล้วเนี่ยclassify เขาได้ปกปิดเอาไว้พวกเขาเข้ามายังโลกของเรามาเป็นหลายพันปีแล้วนะคะแต่พวกเขามีจำนวนเข้ามายังโลกของเรามากขึ้นหลังจากที่พวกเรามีการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ So the beings who are doing the secondary implant removal stuff are not from Earth. They are human in this case, bigger eyes than humans on Earth. They have bodies that they leave, go outside their ship in order to do the secondary implant removal, which we'll get into in a moment. ต่างดาวที่เขาเข้ามาช่วยในการ remove secondary implant นี้นะคะพวกเขาไม่ได้มาจากโลกนี้พวกเขามาจากต่างดาวและดวงตากลมโตกว่าดาวของคนบนโลกนะคะเวลาที่พวกเขาเอา remove implant ออกพวกเขาก็ต้องออกนอกร่างกายโดยร่างกายของเขานั่งอยู่บนยาน There's one way to leave a physical body on automatic, same as you do when you put it to sleep at night, except you remain conscious through this process. Then we go outside of the negatively impacted atmosphere of Earth, in space, in the hue, where negative things cannot be recorded.
ในการที่เราออกเดินทางกันนะคะเราก็ทำเหมือนยามที่เราหลับก็คือออกนอกร่างกายของเรานะคะโดยเดินทางไปในสนามพลังงานของนอกโลกนะคะเพราะเราจะไม่ทำกันในบรรยากาศของโลก Scientists on Earth do not yet understand that everything thought and done by humans to animals to plants to trees to sky to air to water on this planet in 65 million years since the dinosaurs were made extinct is still recorded in our atmosphere. It does นัก not วิ leave. นักวิทยาศาสตร์บนโลกเรายังไม่เข้าใจนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกของเราระหว่างคนทำกับคนทำกับสัตว์ทำกับต้นไม้หรือทำกับสิ่งแวดล้อมท้องฟ้าต่างๆย้อนหลังกลับไปตั้งแต่สมัยไดโนเสาร์สูญพันธุ์ทุกอย่างยังถูกบันทึกเอาไว้ที่สนามพลังงานแม่เหล็กโลกของเรา Those negative things affect what are called implants in people to keep them grounded to the earth, thinking they're physical bodies and unaware. สนามพลังงานที่เป็นลบของสนามพลังงานของโลกเรานะคะมีผลต่อเรียกว่า Implant ทำให้คนเราเกิดความกลัวโดยที่ไม่รู้ตัว Most of the planets out in our galaxy that are vastly more evolved than Earth do not require a person to pay for the right to be born on a planet. สิ่งมีชีวิตบนดาวอื่นๆซึ่งมีจำนวนอย่างมากมายนะคะเพราะเขาอยู่บนดาวของเขาโดยที่ไม่ต้องจ่ายสิ่งใดๆในการอยู่บนดาวดวงของพวกเขา People doing that are tyrants in the way of their own self, their own families, and the rest of life. It's just a bad habit. สำหรับการที่เหมือนตัวอย่างเหมือนโลกของเรานะคะนี่เป็นส่วนเหมือนกับระบบเฉพาะไทยแลนด์เท่านั้นนะคะที่ทำกันแบบนี้ People do it because fear subconsciously is motivating them to hoard and charge and do what they're doing. This is the way Earth is right now. I'm not faulting it, it's just wrong. And it has to change if people on Earth are going to play among the stars with their neighbors. สิ่งที่ดวงดาวต่างๆของเราเป็นอยู่นะคะไม่ว่าเรื่องของการจ่ายหรือทำสิ่งต่างๆเกิดจากความกลัวนั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้เข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะเราก็จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ To bring about an awareness worldwide of life in the universe that's already out there and has been for billions of years, people on Earth are going to have to go through some pretty extraordinary changes and they'd be able to accept it. การที่จะจดจำตัวเองได้นะคะว่าการดำรงอยู่ของจักรวาลหรือการสร้างสรรค์มีมาเป็นพันล้านปีแล้วนะคะคนบนโลกจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะยอมรับมันอีกครั้งหนึ่ง The people on Earth are not awake or aware enough anymore to stop themselves from destroying themselves, number one, and they're not awake or aware anymore in order to turn around what they're doing on their own. This has to come from beings who do not have subconscious minds, brothers and sisters from other worlds. It's the only way this planet will survive what's coming. คนบนโลกนะคะยังตื่นรู้ไม่พอยังจำอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่าเราเองเนี่ยถึงขั้นที่เราจะสามารถทำลายล้างชีวิตตัวเองได้แล้วนะคะดังนั้นมีอิงฝ่ายต่างดาวฝ่ายดีเขาเลยต้องเข้ามาช่วยคนบนโลกในเรื่องนี้ This massive group of worlds and beings out there know how to purify a planet, know how to correct the pollution on it, know how they have science that's so far beyond Earth, people on Earth can't even imagine it. ดวงดาวที่อยู่being ที่อยู่บนดวงดาวอื่นๆจำนวนมากมายมหาศาลนะคะพวกเขารู้ว่าจะทำให้โลกของเราสะอาดได้อย่างไรพวกเขามีนักวิทยาศาสตร์และมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า What would be like godlike or angelic like to people on Earth if you met these beings in person? To them, it's just normal. สำหรับคนบนโลกนะคะถ้าเกิดได้เจอฝ่าย being ต่างดาวแล้วเราจะบอกว่าพวกเขาเหมือนกับพระเจ้าหรือเหมือนกับนางฟ้าเทวดาเลยนะคะแต่สำหรับพวกเขาเองเป็นเรื่องปกติมากที่พวกเขาลักษณะเป็นแบบนั้น Which means people on Earth are not normal. หมายความว่าคนบนโลกเราเองต่างหากที่ไม่ปกติ In fact, they're nowhere near normal. คือโลกของคนบนโลกเรายังไม่ใกล้กับคำว่าเป็นธรรมดาเป็นปกติเลย Not a single person living on this earth can ไม่แม้ they can claim they think this world's normal because they all know it isn't. คนบนโลกนะคะไม่มีแม้แต่สักคนเดียวที่จะบอกว่าโลกนี้เป็นโลกของเป็นโลกปกติ They don't know why or what was done to them, but that's where the secondary implant removal process comes into this picture. พวกเขาไม่รู้ว่ามันทำไมเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขานะคะเรื่องนี้เพราะมีตัว secondary implant เข้ามาเกี่ยวข้อง
Remember the electromagnetic field that surrounds the earth? It's just that big and surrounds you as a spherical being hovering near the ceiling. Another one surrounds your body. อย่าลืมนะคะสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่อยู่ล้อมรอบโลกเป็นสนามพลังงานเดียวกับที่พวกเราก็มีที่ล้อมรอบแอตมาและร่างกายของเราที่โลก People on earth call that the aura, and they think it's a bunch of little collars near the surface of the skin or a foot away. That's not it. It's much larger than that and has a specific structure. ในส่วนของร่างกายนะคะเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นพลังงานของออร่าเป็นแสงนะคะแต่จริงๆแล้วสนามพลังงานของร่างกายของเรามันใหญ่กว่ามากและอยู่ในรูปแบบที่เป็นเฉพาะ Implants that have terrorizing subconscious programs artificially placed there are in that field of energy, not in the atma, the spherical you itself, in the energy field that surrounds it out there. Implant นะคะก็คือเป็นตัวที่เป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาที่อยู่มันมีความตายความโหดร้ายป่าเถื่อนนะคะถูกฝังเอาไว้อยู่ที่สนามพลังงานรอบๆแอตมาและรอบแอตมาไม่ได้ฝังอยู่ในตัวตนของเรา People on Earth, and scientists included, don't yet know they have an electromagnetic field shaped like the one around the Earth that goes right around their body, from the top of the head to the bottom of the spine. And they don't know what they are. That's a spherical being running the body through the pineal gland in the center of the brain. คนบนโลกนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าเรามีสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่วิ่งนะคะจากขั้วเหนือมาถึงขั้วใต้กลุ่มร่างกายของเราและกลุ่มตัวตนที่แท้จริงของเราและตัวตนที่แท้จริงของเราที่ลักษณะทรงกลมนั่นแหละค่ะเป็นผู้ที่ควบคุมร่างกายบนโลกนี้ What's so ridiculous is that people are like masters with no memory. They can run the complex nature of a human DNA body through the pineal gland, not even be the body, and not remember that's what they're doing. สิ่งที่ตลกก็คือเราคนบนโลกเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเราเป็นมาสเตอร์ของตัวเองเราสามารถที่จะควบคุมร่างกายที่มีฟังก์ชันต่างๆซับซ้อนมากนะคะโดยที่พวกเราไม่รู้ตัวเลย When we go into the first half of the word hue, hidden in plain sight, it sets up a frequency, a vibration linked through the pineal gland to the white core of your being that is spherical, hovering above your body, and it begins to wake this up. เมื่อเราเข้าไปครึ่งคำของคำว่า heal นะคะซึ่งเป็นคำที่ถูกซ่อนเอาไว้นะคะเป็นการเชื่อมต่อกับพลังงานนี้เชื่อมต่อกับภายในแกนของเราไปยังตัวตนที่แท้จริง When a person on earth has the courage to cross paths with the hue, the vibration it sets up tells the source behind all life, you're ready to begin a journey home. เมื่อคนบนโลกนะคะได้มีการเริ่มต้นเชื่อมต่อกับสนามพลังงานฮิวนะคะเป็นการเชื่อมต่อตรงไปยังพระผู้สร้างนะคะบอกว่าพร้อมแล้วที่จะกลับบ้าน This means a journey home out of your body every night during the day as you progress without dying first to do it. นั่นหมายความว่านะคะพอเราได้มีการเชื่อมต่อเรารู้แล้วนะคะในช่วงกลางวันช่วงที่เรายังทำกิจกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะเราก็สามารถจะเชื่อมต่อได้โดยที่ไม่ต้องเสียชีวิตไปก่อน The greatest advantage people have from many other worlds and different dimensions in getting out of their body consciously since they're born. They can travel in spaceships, take bodies with them, or they can get out of their body and travel to their destination long before the ship gets there. ความสามารถของบีอิงต่างดาวต่างๆนะคะพวกเขาสามารถจะออกนอกร่างกายของเขาได้นะคะแล้วเวลาที่พวกเขาจะไปยังมิติต่างๆเนี่ยพวกเขาแอตมาของเขาไปถึงก่อนที่ยานบินจะไปถึง In other words, normal beings in other worlds in other places do not suffer from the illusion they're a physical body. They know better. They have no fear of death because they aren't the body in the first place. หมายความว่าบีอิงต่างดาวต่างๆนะคะพวกเขาสามารถเข้าใจเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ดีเขาสามารถจะออกนอกร่างกายและพวกเขาก็ไม่กลัวความตายเพราะเขารู้ว่าร่างกายนั้นไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขา I'm going to send out the hue, begin the process of connecting us with beings who work with me in co-creative harmony outside the atmosphere of this planet. And it opens a doorway to the source behind all life. We're going to go get plugged into that. เดี๋ยวสกอตจะเริ่มส่งฮิวนะคะกับบีอิงที่ทำงานกับสกอตนะคะเพื่อส่งสนามพลังงานฮิวเพื่อเชื่อมต่อกับสนามพลังงานในอวกาศเพื่อเริ่มต้นกระบวนการ Understand this, the hue, first half of the word human, hidden in plain sight, did not get created on this planet.
It did not get created in our galaxy. It did not get created in the lower dimensions of time and space. No one can own it. No one can patent it. It can't be sold. It isn't for sale. It's the omnipresent living power itself. ขอให้เข้าใจนะคะคำว่า heal เป็นคำที่ถูกซ่อนเอาไว้ในคำว่า human นะคะเป็นใครที่เป็นเจ้าของจับจองอะไรไม่ได้จะซื้อจะขายก็ไม่ได้นะคะแต่เป็นพลังงานของพระผู้สร้างโดยตรง These tones do two things. There are beings named Shantial and Tonaltial. They are a man and woman from another planet, about 6 feet tall with slightly bigger eyes than humans on Earth, with hair down to their shoulders. ก็คู่สามีภรรยานะคะ2 คู่นะคะก็คือสูงประมาณ6 ฟุตนะคะพวกเขามีผมยาวประบ่านะคะลักษณะเป็นเหมือนคนเหมือนโลก They're standing beside you in the room because this is what they can do. And they're keeping your secondary and primary implants turned off, so you have no fear to go out and remember who you are on this journey. อันนี้นะคะพวกเขายืนอยู่ข้างๆแม่วีว่าทั้ง2 คนเป็นช่วยปิดสัญญาณของตัว secondary implant ทำให้ไม่เกิดความกลัวและสามารถจะออกเจอนี้ได้ I'll begin these tones now. And believe me, I'm not doing it alone. There are people very advanced outside of Earth's atmosphere that do it with me for your benefit. สกอตจะเริ่มส่งฮิวนะคะแต่ขอให้รู้ด้วยว่าสกอตไม่ได้ส่งฮิวคนเดียวนะคะมีบีอิงอื่นๆที่อยู่นอกบรรยากาศโลกตอนนี้รออยู่ส่งฮิวพร้อมกัน Daydreaming, what is it? การฝันกลางวันคืออะไร It is nothing more or less than the ability to see and perceive. Anywhere in the multidimensional creation, you're aware of imagining or seeing. จริงๆแล้วก็คือการเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในมิติตามดิเมนชันต่างๆนะคะ We don't imagine another world or another dimension. We visualize what we know is there from past experience when it's awake, and then we travel on the hue to get there. จริงๆแล้วนะคะการที่เราจินตนาการแต่เกิดมันคือการเห็นจากสิ่งที่เราได้มีประสบการณ์การเห็นแล้วทำให้เราไปอย่างที่นั่นได้ So when you imagine going to the store, you have to get in a car, get on a bicycle, or whatever you do, get on a bus, and turn the key. And then you drive the car to the store. The body follows where you imagine. เมื่อเราจินตนาการนะคะว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านนะคะเราก็ต้องนั่งรถเมล์รถอะไรก็ตามนะคะเราก็ต้องมีการไขกุญแจรถนั้นเพื่อให้พาเราไปยังร้านนั้นได้ This is what happens when you wake up enough or get guided in such a way, in a protected way, with these subconscious spheres turned off. This is what happens when we go outside of Earth's atmosphere. No big deal. สิ่งนี้นะคะเมื่อเราตื่นรู้มากขึ้นเราจะเข้าใจวิธีการทำงานนะคะเราทำแบบนี้เหมือนกันเวลาที่เราออกนอกบรรยากาศโลกไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย If you're not taught on Earth like no one is, to be able to go out of your body and see what space and other planets is like, you don't know what they look like. How can you imagine them?
เพราะเราคนบนโลกไม่เคยถูกสอนมานะคะว่าข้างนอกอวกาศของเราดวงดาวต่างๆมีลักษณะเป็นแบบไหนงั้นเราจะออกไปข้างนอกโลกได้ยังไงเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อน This means if people can't remember how to see where they were before this life, in other lives, in other dimensions, they can't get to see it. They can't go there. หมายความว่าถ้าเราจำไม่ได้นะคะว่าชีวิตก่อนบนดาวโลกของเราเนี่ยมีอยู่ที่ดาวไหนหรือทำอะไรมาบ้างเมื่อเราจำไม่ได้เราก็จะไปไม่ได้ The reason for this is simple. We เห can ตุผล only we can only go on the hue to where we want to go if we can first visualize where it is. เหตุผลง่ายๆเลยนะคะการที่เราจะไปยังที่ต่างๆดวงดาวต่างๆได้นะคะเราจะต้องเห็นภาพนั้นก่อน These journeys are about helping people to recover enough of visualizing their life in the multidimensional creation to be able to begin to travel there again and wake up their consciousness that is suffering from a deep amnesia on earth. งานนี้นะคะเป็นการช่วยให้ทุกคนน่ะได้มีการเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะและปลุกทุกคนน่ะให้ตื่นขึ้นมานะคะจากการหลับไหลอย่างยาวนาน So you imagine being near the ceiling looking down on your body. That's just daydreaming. Everybody does that. จินตนาการนะคะตอนนี้แม่วีว่าลอยอยู่เหนือเพดานห้องนะคะทำเหมือนกับตอนที่เราฝันกลางวัน And you'll find a being standing there beside you up near the ceiling, actual spherical beings hovering beside you, and you are a spherical being looking at them. แล้วแม่วีว่าเองก็เห็นนะคะก็คือเป็นแอตมาของทั้งคู่เนี่ยลอยอยู่ข้างๆแม่เองนะคะแล้วแม่เองก็มีพละมีแอตมาลอยอยู่ตรงกลางของพวกเขา That is Shantial and Tonaltial. ทั้งคู่ก็คือชอนทิลกับโทโนทิล And you realize they're showing you a body that looks to be about 36, male and female, perfectly healthy, flawless. And you have the same kind of body you're showing them. This is something you've always known how to do. และแม่เองเนี่ยนะคะเห็นร่างกายทางพลังงานของทั้งคู่เป็นร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ36ปีหุ่นสมส่วนนะคะแล้วก็เป็นแสงสว่างส่วนแม่เองก็มีร่างกายทางพลังงานที่เหมือนกับพวกเขาเช่นกัน This is not something you can do if fear is influencing anything. It gets in the way. สิ่งนี้ต่างๆเหล่านี้นะคะเราสามารถทำได้เมื่อเราไม่มีความกลัว So when fear's turned off, you can do what you've always been able to do before you were born on this planet. เมื่อความกลัวถูกปิดลงนะคะเราก็จะสามารถทำอะไรต่างๆได้ก่อนที่เราจะมาอยู่บนโลกใบนี้ Imagine being at 10,000 meters in the atmosphere. They're still standing beside you up in the air. จินตนาการว่าตอนนี้แม่ลอยอยู่ที่10,000 เมตรนะคะแล้วทั้งคู่ก็ลอยอยู่ข้างๆแม่ And then they point up, and the next thing you know, you are standing in a circle of beings in space, far away from Earth. You can see the polar ice caps and the oceans and land, the barren moon circling the planet, and a white golden light everywhere surrounding all of it. แล้วตอนนี้นะคะแม่เองก็เห็นว่าแม่ลอยอยู่ที่ในอวกาศนะคะอยู่ล้อมรอบกับ being ต่างๆนะคะแล้วก็เราเห็นแสงสีขาวทองเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ Standing in the middle of this circle of beings, I'm to the right of you, a good distance. Perry's to the left. Chantiel and Tontiel are standing beside you. Still, these perfectly flawless man and woman, about 36. These are pure energy bodies. They aren't made of DNA. ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ในวงล้อมของ being ต่างๆนะคะสกอตอยู่ขยับไปทางขวาไกลๆส่วนแพรรี่อยู่ไปทางซ้ายไกลๆส่วนชอนทิลโทโนทิลนะคะก็คือยืนอยู่ขนาบข้างๆแม่แล้วก็มีร่างกายทางพลังงาน Ambassador Torellian standing in the middle of circles. There's some master teachers here, which I'll describe in a moment. He's standing 18 feet tall. He's human. Ambassador Torellian นะคะยืนอยู่ตรงกลางเป็นจุดโฟกัสนะคะมีความสูงอยู่ที่18 ฟุต This means that he's showing you a body form that the Say race, the race he comes from, had over 1 billion years ago before they immortalized them in a certain very special way. ทอร์เรียนนะคะแสดงร่างกายของเผ่าพันธุ์เซเรที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณเป็นหลายพันล้านปีก่อนนะคะแสดงให้ดูร่างกายและตอนนี้เขาได้มีการเก็บ DNA อยู่ในรูปแบบพิเศษ There are two master teachers that go with us on these journeys, and the secondary implant removal experience that's done outside the atmosphere of Earth in space.
มี Master Being อีก2 คนนะคะที่มาร่วมเอาตัว remove secondary implant ออกให้นะคะแล้วก็อยู่ในอวกาศกับพวกเราตอนนี้ Shantiel and Tonaltiel standing beside you are turning you around, facing away from Torellian. You're looking further out in space, and you see a disc-shaped ship about 30 feet in diameter, hovering there with a blue anti-gravitic light around it and 3 semi-spheric pods on the bottom. ชอนชิลนะคะให้พี่หันหลังให้กับทอร์เรียนนะคะเพื่อหันไปมองยานอวกาศนะคะที่มีขนาดประมาณ30 ฟุตนะคะแล้วก็ยานเนี่ยก็คือมีแสงสีฟ้าคลุมอยู่และใต้ยานเนี่ยมีรูปทรงกลม3 อันอยู่ข้างล่าง You're an Atma, standing beside 2 other Atmas. You're a spherical being hovering above a perfect body form, about 36. You can see right through the hull of the craft. There are 4 couples standing inside. แม่แอดมาเป็นแม่วีว่าเป็นแอดมานะคะที่ยืนอยู่ระหว่างชอนชิลกับโทนูทิลแล้วก็เป็นร่างกายทางพลังงานทั้งหมดและแอดมาที่เป็นตัวตนของแม่สามารถจะมองทะลุยานได้นะคะจะเห็นอยู่4 คู่อยู่ในยาน 3 of them are standing behind a semicircular control console with crystalline faceted luminous controls. Another couple is sitting on a lounge in the back, apparently asleep, resting their head on each other's shoulders. 3 คู่นะคะยืนอยู่หลังคอนโซลที่เป็นรูปครึ่งวงกลมและมีคริสตัลนะคะสว่างอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะแล้วอีก1 คู่ที่เหมือนกับนั่งหลับอยู่หลังยาน Then you realize the man and woman, male and female, standing beside you out in space looking at their own ship is Shantiel and Tonaltiel. They are the 2 beings whose bodies are asleep on board the ship. แล้วแม่เองก็เห็นนะคะว่าคู่สามีภรรยาที่ยืนอยู่ข้างๆแม่นั่นเองนะคะก็เป็นคู่ที่มีร่างกายหลับอยู่บนยานนั่นเอง They are out of their bodies and standing beside you in space because you don't feel heat or cold here, no radiation from the sun, you don't need to breathe oxygen. You are made of the white golden light that surrounds us everywhere. ชอนทิลโทนูทิลนะคะเขาก็ออกนอกร่างกายมายืนอยู่ข้างๆแม่นะคะซึ่งตอนนี้เราอยู่ในอวกาศเราจะไม่รู้สึกหนาวไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกเย็นแล้วเราไม่ต้องกินอะไรนะคะเพราะเราเป็นร่างกายทางพลังงาน Out here, it doesn't look black at all. It's a white golden light. It's what people on Earth have termed toroidal energy or 0 point energy, the energy of the universe. They know it's not matter or nuclear material. It's not DNA. It's not atoms. พลังงานที่เรายืนที่เราลอยกันอยู่นี้นะคะเป็นพลังงานที่ไม่ได้ดำมืดเหมือนที่เราใช้ตาเนื้อเห็นแต่พลังงานที่เป็นแสงสีขาวทองอย่างกว้างใหญ่ไพศาลเต็มไปหมดเลยนะคะและพลังงานนี้ไม่ใช่เป็นโมเลกุลอะตอมหรือใดๆทั้งสิ้น It's that vast energy that surrounds and supports all things that float in it, like planets. พลังงานที่อยู่รอบๆเรา Nope, นี่แหละ nope, stop, stop. She went offline. She just disappeared offline. So I'll stop. So we're continuing our journey. You went offline there for a moment. I'm back on now. เดี๋ยวเราจะต่อกันเลยนะคะเมื่อกี้มีการสายหลุดไปชั่วคราวนะคะตอนนี้เรามาต่อกัน Nothing else should be being used now when we're on Zoom. No phones, no other connections of any kind. That makes this signal stronger. Okay, I also need to do one thing. I can't do it now, but that's okay. We're out in space, and Chantiel and Tonaltiel have you facing out in space looking at their ship. You'll notice you are the spherical being hovering above the form that looks like 36 standing between Chantiel and Tonaltiel. ตอนนี้นะคะก็คือว่าแม่อยู่ที่อวกาศนะคะมีร่างกายอายุประมาณ36 ปีนะคะหันออกไปมองยานนะคะแล้วก็มีร่างกายทางพลังงานที่อยู่ตรงกลางของชอนทิลกับโทนูทิล The Atmas they are hovering above their bodies. They're showing you this big electromagnetic field that surrounds the spherical, beautiful energy you are as an Atma, hovering above your physical energy form. ทั้งคู่นะคะก็มีแอดมาลอยอยู่ในร่างกายทางพลังงานของพวกเขาโดยมีสนามพลังงานนะคะขนาดใหญ่ล้อมรอบแอดมาอันสวยงามของพวกเขา You can see 3 oval white lights in a triangular pattern out in the field of energy connected by a white energy cord surrounding the outside of the Atma you are.
น่าจะเห็นนะคะก็คือเป็นแสงทรงกระบอกสีขาวเนี่ยนะคะถูกวางอยู่ในสนามพลังงานรอบๆแอตมานะคะโดยมีเส้นพลังงานสีขาวเชื่อมต่ออยู่ They're about 2/3 of the way out in this energy field. If your atma is, say, a foot wide, then it's 3 feet wide. And it's outside 2/3 of the way out in that field in a triangular formation outside. ตัว implant ตัวนี้นะคะก็คือเป็นแสงสีขาวที่เป็นทรงกระบอกความยาวประมาณ1 ฟุตนะคะจะถูกวางเอาไว้ที่สนามพลังงานอยู่ในเศษ2/3ของสนามพลังงาน If by some miracle you were to awaken to all of this surrounding you as a spherical being, you wouldn't do anything with it because it looks beautiful. Why would you interfere with it? ถ้าหากบังเอิญว่าแม่ตื่นรู้ของแม่เองนะคะแล้วบังเอิญไปเห็นจุด3จุดนี้นะคะที่เป็นพลังงานแสงมันจะสวยมากเลยนะคะแม่ก็จะไม่เอาอะไรออกเองเลยจะไม่เอามันออก It's what's inside this oval sphere of white light that is needing correcting. แต่ว่ามันมีบางอย่างนะคะที่อยู่ในรูปวงรีสีขาวนี้นะคะที่จะต้องมีการแก้ไขมัน Chantel and Tontiel are moving you, this spherical physical form that looks physical. It's made of energy. So you have eyes, you can objectively see what's about to happen to you, the spherical being. ตอนนี้นะคะชอนจิวกับโทนทิวจะพาแม่ไปที่สนามพลังงานนะคะเพื่อให้ร่างกายที่เป็นทางพลังงานของแม่ที่มีตาสามารถจะเห็นได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง These 3 triangular positioned oval white lights are on the equator of your being, about 2/3 the way out in this big field. They're moving you up to the one on the left side, right up into your energy field. And then Shantial is taking his hand and lifting this oval sphere of light out of your field, placing it up in front of your face so you can see what's in it. ตัวที่เป็นตัว implant นะคะมันจะถูกฝังเอาไว้ที่เป็นเหมือนกับเป็นตรงเส้นผ่าศูนย์กลางของแม่นะคะแล้วชอนทิวก็เอาไปทางตัวซ้ายนะคะแล้วก็ดึงออกมาจากสนามพลังงานให้แม่เห็น And you begin to move through an atmosphere on another planet. It's like you're flying down through the atmosphere. และเหมือนแม่นะคะกำลังลอยต่ำลงไปในบรรยากาศไปยังดาวอีกดวงหนึ่ง And suddenly you're in space and you can see a large planet, no polar ice caps. แล้วตอนนี้แม่ก็อยู่ในอวกาศนะคะบนดาวดวงหนึ่งนะคะซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็ไม่มีน้ำแข็ง And you can see 3 planets at different distances circling this big planet. It's approximately 4 times bigger than Earth. The moons circling it have no polar ice caps. There is life on them. They are the size of Earth. เราจะเห็นดาว3 ดวงนะคะที่โคจรหมุนรอบดาวดวงนี้อยู่นะคะโดยดาวทั้ง3 ดวงนี้มีขนาดใหญ่ประมาณโลกของเรานะคะแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวนั้นคือเป็นพระจันทร์ของดวงดาวนี้ We're showing you what it looks like to be above the solar system. นี่ก็คือให้เราเห็นนะคะตอนนี้แม่ลอยอยู่เหนือระบบสุริยะจักรวาลของเรา In the distance, you can see 3 suns. มองไปไกลๆนะคะแม่จะเห็นดวงอาทิตย์3 ดวง There's a big one, a big yellow one, a smaller yellow one further out, and a smaller, even smaller yellow one further out. It's a trinary sun system. 3 suns, 2 smaller ones that circle a bigger one, and then these planets orbit, these triple suns. จะเห็นดวงอาทิตย์3 ดวงนะคะดวงใหญ่ก็คือเป็นสีเหลืองดวงเล็กกว่าก็สีเหลืองและอีกดวงหนึ่งก็ดวงเล็กที่สุดนะคะก็เป็นสีเหลืองซึ่งดวงเล็กทั้ง2 ดวงหมุนรอบดวงใหญ่นะคะ And then you're moving down into this big planet's atmosphere, just moving right. And Trillian is there, Chantil and Tonaltiel is there, I'm there, Perry's there, Chantil and Tonaltiel are there, and there are other beings with us as well. ตอนนี้นะคะเรากำลังเข้าไปในดาวดวงนี้นะคะโทรเลียนอยู่ที่นั่นนะคะชอนทิวโทนทิวก็อยู่ที่นี่นะคะแพรรี่กับสกอตก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ They're just there as a camaraderie, okay? They're not there to interfere with your experience. They're just there to escort you. And then you move ahead of us on your own down into the atmosphere.
การที่พวกเราด้วยมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะไม่ได้เข้ามารบกวนประสบการณ์ของแม่นะคะแต่ว่ามาเพื่อมาดูประสบการณ์ของแม่นะคะมาช่วยแม่ You're moving towards a tall tower. It's in the center of a blue luminous lake. It's circular. The tower is golden sided and has 3 levels of platforms that you could land on. And there's a crystal clear tower above it to a point. You're approaching the middle landing area, a flat area around the outer circumference. ตอนนี้นะคะก็คือมันเป็นเหมือนอาคารกระจกสีทองนะคะโดยมันเหมือนกับมีตัวจอดยานอยู่3 อันนะคะซึ่งปลายยอดอาคารนี่จะเป็นแหลมนะคะเหมือนเรากำลังจะลงไปที่ยานจอดอันหนึ่ง When ไม่ใช่ you ยานจอดเป็นที่พื้นที่เรียบๆนะ when you land on this platform, you land in bare feet. You look down and realize you have bare feet. คือเวลาแม่ลงมาเนี่ยนะคะแม่ลงมาเขาเรียกเป็นแพลตฟอร์มนะก็เป็นพื้นที่นะคะแล้วแม่แลนลงมาด้วยเท้าเปล่า You are an atma, spherical, hovering above this form. You're reviewing something in your past. แม่เองก็คือเป็นอาตมานะคะลอยอยู่เหนือทางร่างกายทางพลังงานเดี๋ยวแม่จะเห็นชีวิตของแม่นะคะ And then, as the atma, you begin to look at this form. It seems to be like a 10-year-old girl. อาตมานะคะแม่มองมาร่างกายนี้รู้อายุประมาณ10 ขวบ You have tall parents standing beside you. You're looking out around this platform at a circular mountain range that surrounds this place. มีพ่อแม่ตัวสูงๆยืนประกบแม่อยู่นะคะพอแม่มองไปรอบๆก็เห็นเป็นแนวเขาอยู่ล้อมรอบแพลตฟอร์มนี้ This young girl has slightly very pastel pale green skin, a little bit of white in it, like a white green skin, like a moonstone. เด็กน้อยคนนี้นะคะก็มีผิวออกเป็นสีเขียวอ่อนมากเลยนะคะคือเหมือนกับสีของดวงจันทร์น่าจะเป็นออกสีเขียวนิดๆนะคะ You have ears that point backwards a little bit and come to points, kind of like Spock, but not straight up, a little bit back. Very beautiful, human, big kind of green eyes with a little red pupil in it. คือในลักษณะเนี่ยนะคะหูนะมันเหมือนจะแนบแบนๆไปด้านหลังนะคะแต่ว่ายอดปลายหูนะมันจะแหลมนะคะแล้วก็ดวงตานะสีเขียวตรงในตานะออกเป็นสีม่วงนะคะ Must understand the beings on this planet are far more advanced than people on Earth, the human beings. They have different skin colors and characteristics because of the effect of 3 suns that their planets orbit. ขอให้เข้าใจนะคะว่าดาวที่เราอยู่กันตอนนี้เป็นดาวที่วิวัฒน์กว่าดาวโลกของเรามากการที่มีสีผิวลักษณะต่างๆจากคนบนโลกเกิดจากการที่พวกเขามีดวงจันทร์3 ดวงดวงอาทิตย์3 ดวง This was a good life. You grew up over hundreds of years, lived a very long time, and this was near the galactic core, maybe 175,000 years ago. ในชีวิตนี้นะคะแม่มีอายุยืนเป็นหลายร้อยปีนะคะแล้วดาวดวงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับแกนกลางของกาแล็กซีนะคะเวลานี้ผ่านเมื่อมาล่วงเลยมาแล้วประมาณ175,000 ปีนะคะ When you grew up, you became a member of one as a scientist in the Galactic Alliance, and this was a long time ago. Where you operated in the Galactic Alliance, there was no war near you, no war. เมื่อแม่โตขึ้นมานะคะก็คือจะเข้าไปร่วม เป็นนักวิทยาศาสตร์ของกาแล็กติกนะคะซึ่งในสมัยนั้นก็คือไม่มีสงครามเลย So this is a lifetime with no negative nature in it, which this secondary implant is terror, torture, and death behind it, artificially placed there. They aren't your experiences. They're artificially implanted, and that goes back in galactic history how that was done. ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่แม่ไม่เคยถูกฝัง implant เอาไว้นะคะซึ่งตัว implant ตัวเนี้ยมันก็ฝังในประวัติศาสตร์ของเราในช่วงชีวิตหนึ่งนะคะที่มันเต็มไปด้วยความกลัวความตายหรือความโหดร้ายป่าเถื่อน So this helps you remember a life you had far more advanced than what you are on Earth today. ในชีวิตนี้นะคะก็จะช่วยให้แม่จดจำได้นะคะว่าแม่เคยมีชีวิตอยู่บนโลกที่วิวัฒน์ไปมากๆกว่าโลกเราตอนนี้ Then you're standing outside of this white sphere. Still, Shantiel is holding it, and he just pushes his fingers together and disintegrates it into white golden light.
it joins the white golden light that surrounds us and it is gone. แล้วชอนจิลกับทูนูทิก็คือแม่มองอยู่ที่ตรงไอ้รูปวงรีที่เป็นแสงตรงกระบอกนะคะชอนจิลทูนูทิก็ใช้มือเขาทั้งคู่เนี่ยประกบนะคะแล้วภาพเนี่ยก็หายไปหมายถึงว่าตัววงรีนี้ก็หายไปแล้วเส้นแสงที่มันต่อกันอยู่มันก็หายไปด้วย You don't lose the memory of this awakened life, just its negative effect so that you can access it now. ความทรงจำตรงนี้ไม่ได้หายหรือถูกทำลายไปนะคะตอนนี้เพราะว่าได้เอาออกไปแล้วแม่ก็สามารถจะฟื้นความทรงจำนี้ได้ Let's just put it this way. You begin to have an insight through this journey that you've lived very, very many lives on many worlds far more advanced than Earth before you ended up on Earth with no memory. ตอนนี้นะคะพูดให้เข้าใจก็คือว่าแม่เองนะคะเคยมีชีวิตอยู่บนดาวที่วิวัฒน์ไปไกลกว่าโลกของเรามากๆเลยนะคะก่อนที่จะมาเกิดบนโลกนี้ Don't feel bad. It was done to everybody on Earth, and me, including me. ไม่ต้องรู้สึกแย่นะคะเพราะสิ่งนี้คนบนโลกถูกกระทำมาเหมือนกันหมดรวมถึงสกอตด้วย What is moving through our solar system now from the upper realities, which we get into when we go on the guided group journeys, cannot be reversed. It's moving one way in a new direction to help people get free from these subconscious fear programs. สิ่งที่กำลังมาถึงยังโลกของเราตอนนี้นะคะมันไม่สามารถจะถอยหลังได้นะคะมาก็คือผ่านมาบรรยากาศโลกของเรานะคะ The beam of energy connecting these 3 points is gone. There's only 2 left. We're going to go to the far side of your being in the electromagnetic field on the back side that surrounds the spherical atma in the center of it. And they're going to bring you right up to it. And this time, tonal teal is going to reach in and lift this white sphere of light out, put it up in front of the pure energy physical form face you have that's looking at it. Remember, you're the atma hovering above, watching this scene. เส้นพลังงานนะคะที่เชื่อมต่อตัว secondary implant ทั้ง3ตัวนี้มันหายไปแล้วนะคะตอนนี้นะโทนูทิลก็คือไปเอาตัวไอ้ส่งกระบอกแสงออกมาให้แม่เห็นนะคะซึ่งแม่เองที่เป็นร่างกายทางพลังงานก็สามารถจะมองเห็นได้ทุกอย่าง We are going inside this white sphere, this white oval of light, and there's a planet called Tranquil 1, and I'll tell you where that is in a moment. ตอนนี้นะคะเราจะเข้าไปในไอตัวแสงทรงกระบอกนี้นะคะเราอยู่บนดาวที่ชื่อว่าอะไรนะ Tranquil 1 นะคะ And we're coming down looking at a binary sun system this time. Big blue, white, giant, young star, slightly smaller, big yellow sun like our sun, but much bigger than our sun. There are also a huge planet, about 4 times bigger than Earth as well, no polar ice caps, and 2 planets the size of Earth circling it. ดาวดวงนี้เป็นระบบดาวดวงอาทิตย์2 ดวงนะคะดวงใหญ่ก็คือดวงสีน้ำเงินนะคะดวงเล็กก็คือเป็นดวงสีเหลืองเหมือนดวงโลกของเรานะคะแต่มีขนาดใหญ่กว่าแล้วดาวดวงนี้ไม่มีขั้วน้ำแข็งนะคะแล้วก็มีดวงจันทร์ขนาดเท่าโลกของเรา2 ดวง You are going to the closest moon, which is the size of Earth, and it's a blue, mostly water-covered world, has small continents around the equator, and one on the north and one on the south pole. There are no polar ice caps. แม่จะไปยังดวงจันทร์ที่อยู่ใกล้โลกนี้มากใกล้ดาวดวงนี้มากที่สุดนะคะซึ่งดาวดวงนี้นะคะก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นน้ำสีน้ำเงินส่วนใหญ่นะคะแล้วตรงทวีปตรงเส้นศูนย์สูตรก็จะเป็นทวีปเล็กๆอยู่นะคะแล้วก็จะมีทวีปตรงขั้วเหนือและขั้วใต้ And you're moving through the atmosphere. You're in a ship. It's a cylindrical shaped long ship, maybe 300 feet long, little oval horizontal viewport windows around the equator of the hull. แม่อยู่ในยานนะคะที่เป็นรูปทรงกระบอกขนาดยาวประมาณ300 ฟุตนะคะแล้วก็มีหน้าต่างเป็นรูปวงรีอยู่ตรงรอบๆยาน And you are looking out of a view portal in the front bridge area, and you're a technician working behind a crystalline faceted luminous control console, watching an approach. แม่นั่งอยู่ด้านหน้ายานนะคะแล้วก็มันมีหน้าต่างให้มองเห็นไปข้างนอกนะคะแม่เองเป็นเทคนิชเชียนอยู่ยานลำนี้อยู่ที่คอนโซลที่มีคริสตัลต่างๆอยู่ And you have long black hair down just below your shoulders, big blue eyes, black pupils, ears are rounded, very beautiful, about 21 looking,
But you're actually about 256 years old here compared to an Earth human. ในชีวิตนี้นะคะแม่มีผมยาวนะคะดวงตาสีน้ำเงินในตาสีดำนะคะแม่มีอายุประมาณ250ปี You're moving down to a continent on the equator, and there is a spaceport near a beach. It's a big golden white sandy beach. And then there's a big white marble or stone platform. There's several of these cylindrical ships parked there. And you're coming down and landing that ship next to two others. It has a blue anti-gravitic glow around it. คือตอนนี้แม่กำลังจะลงจอดนะคะตรงเส้น00อะมันจะมีเหมือนกับที่ลงจอดอยู่นะคะโดยที่มีชายหาดออกเป็นสีทองนะคะแล้วก็เป็นลานจอดก็คือเป็นคล้ายๆหินสีขาวแล้วก็มียานอีก2ลำที่จอดอยู่ก่อนหน้านี้ In the middle of it, it's about 300 feet long. It looks like a small version of the Emerald Star Cruiser, which is shown on the front cover of the Sayre's Agenda book. ในช่วงกลางของยานลำนี้นะคะมันยานลำนี้ลักษณะเหมือนกับยานในหน้าปกหนังสือของ The Emerald Way นะคะ The Series or The Emerald Way The Series Sayre's Agenda. ยานนี้จะเหมือนยานที่อธิบายในหนังสือ The Series Agenda นะคะ It's only on the front cover of that book. อยู่บนหน้าปกหนังสือ So you get to see what it's like. เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเห็นอะไรบ้าง There's a ramp that opens, no seam, just appears, and stairs come down to the floor. And you're getting out with a commander and his wife, and you're walking down with some other male standing beside you, co-workers, and you walk down this ramp and step on the white marble-like floor and look in the distance towards 3 tall transparent crystalline type towers. พอลงจอดแล้วนะคะจู่ๆคล้ายๆเป็นบันไดที่ออกจากยานก็คือปรากฏลงมานะคะแล้วก็มีหัวหน้าของบนยานเนี่ยผู้ควบคุมยานกับภรรยาของเขาเดินลงมาแล้วแม่กับเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งนะคะที่เป็นผู้ชายก็เดินตามลงมามองไปยังอาคาร3อาคารนะคะที่ทำมาจากคริสตัล Here you're returning from going on a mission. This planet is located about 2/3 of the way down another spiral arm of our galaxy, and it is part of the Galactic Alliance. On your right chest area, in a single form-fitting suit, blue-gray suit, you have a Galactic Alliance symbol on your chest. ตอนนี้นะคะคือแม่กำลังกลับมาจากการทำหน้าที่นะคะแล้วก็แม่สวมใส่ชุดกาแล็กติกด้านหน้าอกขวาก็มีสัญลักษณ์เครื่องหมายของกาแล็กติกอยู่ It's a silver galaxy of stars with a four-sided, golden-sided pyramid, crowned or topped with a quartz cap. There are 3 blue stars in triangular formation above the apex of the pyramid. ในสัญลักษณ์ของกาแล็กติกนะคะก็คือกาแล็กซี่เนี่ยเป็นสีเงินแล้วก็มีพีระมิดสีทองแล้วยอดจะเป็นพอร์ตนะคะแล้วเหนือยอดพีระมิดก็คือมีดวงดาวสีน้ำเงิน3ดวง You spent several thousand years in one body in this lifetime, and it was a good life, no negative. But the fear that was implanted in you before you were born has everything to do with why you couldn't remember this. Now you can. แม่มีชีวิตที่ดีนะคะในช่วงชีวิตนี้ก็คือมีอายุเป็นหลายพันปีอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก่อนหน้านี้คือแม่จำอะไรไม่ได้ตอนนี้แม่ก็สามารถที่จะจำเรื่องราวต่างๆได้แล้ว And then you're out in space and surrounding Terrellian near Earth, and Chantil and Tonaltil are standing beside you just like we are. วันนี้เรากลับมาอยู่ในอวกาศนะคะโดยที่เห็นดาวเลียนยืนอยู่ตรงกลางและชอนจิลโทโนทิลอยู่ข้างๆแม่ Tonaltil has this white sphere that this memory and the negative experience behind it was implanted, and she just wiggles her fingers. They have fun with this and giggle, and it dissolves it into white golden light around us, and it's gone. Not the memory, just the negative part of it. โทโนทิลนะคะเขาขยับมือของเขาเหมือนคล้ายๆเป็นแมจิกกันนะคะแล้วหัวเราะแล้วไอ้ภาพนี้นะคะที่มันเป็นตัว implant ถูกเอาออกไปแม่ไม่ได้สูญเสียความทรงจำไปไหนนะคะเพียงแต่ตัว implant ถูกเอาออกไปให้ Now we're moving over with both of them, escorting you over to that last secondary implant to the right side of your being out in the electromagnetic field. It's still there. ตอนนี้นะคะเราเอาไปทางด้านฝั่งขวานะคะที่อยู่ในสนามพลังงานของแม่
This time they put their hands under both your hands to each side of you to hold both your hands up, and you are lifting this thing out of your electromagnetic field. This is outside the outer area, the outer light of the Atma. And they're moving it up in front of your face so you can see what's in it. ตอนนี้นะคะทั้งคู่ก็ใช้มือของเขาเนี่ยประกบมือของแม่นะคะแล้วให้ไปเอาตัวทรงกระบอกสีที่เป็นทองที่เป็นแสงเอาออกมานะคะนอกสนามพลังงานเพื่อให้แม่ดู You see a vast ocean around you. There are some islands in the distance, a continental landmass, and you're out on an island, and you're kind of sitting on the edge of a circular disc, hovering about a foot above the waves with a blue glow around it. ตอนนี้นะคะแม่อยู่บนเกาะนะคะแล้วล้อมรอบเนี่ยไปด้วยน้ำทะเลอะนะคะแม่ยืนอยู่บนแผ่นเรียกว่าขอบของดิสก์นะคะที่ลอยอยู่เหนือคลื่น You have pale blue skin, slightly pointed ears, jet black hair to your shoulders. ผิวออกเป็นสีน้ำเงินจางนะคะแล้วก็หูแหลมนะคะผมสีดำ They look like dolphins and slightly bigger than dolphins, almost like killer whales, but they're not from Earth, and they have beautiful multiple fins going down their bodies. Their bodies are rainbow colored, and they're making sounds, and then they speak to you. มีเราเรียกว่าคล้ายๆดอลฟินนะคะแต่ว่าคือตัวใหญ่เหมือนกับเป็นปลาวาฬนั่นเรียกว่า Whale Killer ตัวนั้นอะนะคะเขามีครีบอะไรสวยงามแล้วตัวเขาอะเป็นสีรุ้งนะคะกำลังพูดกับแม่ You are on one of the planets under the jurisdiction of the Oceanians, like Master Opelum is, who's also here with us. แม่อยู่บนดาวดวงหนึ่งนะคะก็คือเป็นดาวดวงของส่วนหนึ่งที่เหมือนคล้ายๆของดาวโอเชียนานะคะซึ่งตอนนี้มาสเตอร์โอเปรัมก็ที่มาจากที่นั่นก็อยู่กับเราด้วย Understand the Oceanians ran many planets, not just Oceania itself. ดาวโอเชียนาเนี่ยเขาก็มีดาวอยู่หลายดวงนะคะที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรในเครือเดียวกันนะคะไม่ใช่เฉพาะมีแต่ดาวโอเชียนาดวงเดียว You are a very advanced botanist, biologist, many hats, and you're talking with them. These creatures are coming up on the platform and speaking to you with vocal cords and telepathically, and you understand them. ซึ่งแม่เองก็มีร่างกายที่วิวัฒน์นะคะซึ่งสามารถจะคุยกับปลาตัวนี้ได้นะคะ What's important to notice is that the spherical atma they are, just like you, are hovering above the body forms you are showing each other. You actually have bodies on this planet. แล้วปลานี้นะคะเขาก็มีแอตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายนะคะพวกเขาก็สามารถที่จะพูดคุยอะไรกับแม่ได้นะคะแล้วก็ออกนอกร่างกายมีประสบการณ์ได้เหมือนกัน 487,000 years ago, this planet is located in the middle of one of the spiral arms, not where Earth is,ดาวนี้นะ on the other side of the galaxy. ดาวดวงนี้นะคะก็มีอายุประมาณ 470,000 กว่าปีนะคะไม่ได้อยู่บน spiral arm เดียวกับโลกนะคะอยู่อีกด้านหนึ่งกับโลกของเราจากกาแล็กซีเรา Obviously, you have a relationship with these beings who are not human, amphibian, as valuable to you as any relationship you have with any human being. This was long ago, so you see how much you've been made to forget. จริงๆแล้วแม่มีความสัมพันธ์ผูกพันใกล้ชิดนะคะกับปลาน้อยปลาตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าแม่ได้สังเกตดูนะจริงๆแล้วแม่สามารถที่จะมีความสามารถพูดคุยอย่างนี้ได้นะคะกับสัตว์ต่างๆ Understand, this is just 3 former existences out of billions, and not just doesn't even reveal your lives on other higher dimensions as well. That comes more along in the group journeys. อย่าลืมนะคะว่านี่เป็นเพียงแค่ประสบการณ์3ชีวิตของแม่ที่มีชีวิตกันมาเป็นพันล้านปีแล้วนะคะแล้วยังไม่รวมถึงชีวิตที่อยู่ในมิติอื่นๆนะคะซึ่งเราจะไปค้นหากันได้ในการออกกรุ๊ปเจอร์นี่ The relationship beings who are advanced, human included, in other worlds, people have been denied knowing. ในความ Have relationships with animals, what people on Earth call animals, is very different from what people do on Earth. ในความวิวัฒน์ของพวกเราที่อยู่กันที่ดาวดวงอื่นนะคะจริงๆแล้วเรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดคนบนโลกเรียกว่าสัตว์แต่เราไม่อยากเรียกว่าสัตว์นะคะเพราะพวกเขาก็วิวัฒน์เหมือนกับพวกเรา You can begin to imagine what Earth would be like if everybody living on it knew this. ลองจินตนาการดูนะคะว่าโลกเราจะเป็นยังไงถ้าคนบนโลกได้รู้ความจริงตรงนี้ Now you're outside still holding this thing in your own hands,
And they ask you to start wiggling your fingers. They're pure energy fingers that look human. And then Chantil and Tonaltil touch it from the sides, and it evaporates in a puff of white golden light. It's gone forever. ตอนนี้ตัวแสงทรงกระบอกยังอยู่ในมือแม่นะคะทั้งคู่บอกให้แม่ขยับนิ้วนะคะแล้วชอนทิวกับโทโดทิวเขาใช้มือทั้งสองของเขาประกบเข้ามาจากด้านข้างนะคะแล้วตัวไอ้ทรงกระบอกเนี่ยค่อยๆอันตฐานหายเป็นแสงออกหายไป Now, these are memory links. You can go into contemplation at night when you're back home, and before you go to sleep, send out the hue. Actually, do the work, send out the hue, and ask some of the people you met on this journey to go with you when you leave your body at night, when you put the body to sleep. วันนี้นะคะความทรงจำต่างๆเหล่านี้ของแม่ก็กลับมานะคะตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะแม่ก็ส่งคิวออกไปแล้วขอให้ Being Master Ink ต่างๆที่อยู่กับ Journey เนี่ยกับแม่ครั้งนี้ให้ช่วยให้แม่จดจำได้มากขึ้น And then you're hovering above your body that's sitting in that chair in Thailand. Chantel and Tonaltil are still beside you. They've helped you to go on the journey to have these secondary implants removed. Primary implant is still there, but turned off. ตอนนี้แม่กลับมาลอยอยู่ที่เหนือร่างกายของแม่นะคะโดยที่ชอนทิวกับโทโนทิวยังอยู่ข้างๆแม่เขามาอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยปิดตัว secondary implant ให้ Once the secondary implants are gone, then the primary implant is easier for you to control it, to decide whether you want to indulge in fear. When fear of the present or future comes up in you, you'll find out you have a higher IQ and higher intelligence, and you can simply turn away from it, or look at a butterfly or a waterfall, and it will turn off. วันนี้ตัว secondary implant ตัวก็ออกไปแล้วนะคะต่อไปแม่ก็มีทางเลือกนะคะว่าแม่จะจมไปอยู่กับความกลัวหรือแม่เลือกที่จะควบคุมไม่ให้ความกลัวนั้นทำอะไรแม่ได้นะคะโดยหันความสนใจไปเรื่องอื่นนะคะเห็นดูดอกไม้ดูน้ำตกอะไรไปนะคะ It's important for you to have your own experience with this. มันเป็นเรื่องจำเป็นนะคะสำคัญที่แม่จะต้องมีประสบการณ์ของแม่เอง It is your own experience with this that changes you. ตอนนี้นะคะเป็นประสบการณ์ทั้งหมดของแม่ที่จะมาช่วยแม่เปลี่ยนแปลง The primary implant and how that's dealt with comes later when you're ready to co-create it with friends from out of town, from other worlds, because they'll work with you every night until you're ready to sit in a white chair and review what was really done to you that put you on earth with no memory. ตอนนี้แม่ก็ฝึกฝนของแม่ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าที่แม่จะพร้อมนะคะ being ต่างๆเนี่ยพอแม่พร้อมแล้วเขาจะพาแม่ไปนั่งบนเก้าอี้สีขาวนะคะเพื่อไปเผชิญหน้ากับประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับแม่จริง Chantil and Tonaltil and Dantam Lamtam, the two couples I've introduced to people on earth, are just a very few of the vast number that are trained and ready to work with all the people of earth. ๆชอนทิลโทโนทิลนะคะหรือดอนเทียมดันเทียมเป็นเพียงแค่ being จำนวนนิดเดียวนะคะถ้าเทียบกับมี being อื่นอีกจำนวนมากมายที่รอมาช่วยคนบนโลกอยู่ This energy of a white golden light comes down through the top of the ceiling where you are, through the spherical atma, which has no secondary implants in it. The primary implant is a four-sided golden pyramid on the top north pole of the field that surrounds the atma and one pointing downward on the bottom, but they're turned off. ตอนนี้นะคะแสงสีขาวทองส่องตรงลงมาอย่างอัตมาเหนือร่างกายของแม่อัตมานะคะที่อยู่ที่เหนือร่างกายของแม่ตอนนี้ตัว secondary implant ตัวออกไปแล้วนะคะแต่ตัว primary implant ที่เป็นรูปพีระมิดเนี่ยนะคะยอดด้านบนก็คือปลายแหลมด้านล่างที่ขั้วใต้ก็คือปลายแหลมลงนะคะมันยังอยู่นะคะ What's in those will come later. You'll find you have more courage and more strength and greater ability to understand this work in the days to come. เมื่อแม่พร้อมนะคะแล้วเข้าใจงานนี้มากขึ้นนะคะแม่ก็จะเข้าไปรู้เรื่องของตัว primary implant มีอะไรบ้างนะคะเมื่อถึงเวลาที่แม่พร้อม This white golden light comes through you, goes out into the world, eventually goes out into space, and goes right up the white shaft of the axis of the galaxy we live in and back to source itself, and it never stops moving. พลังงานแสงสีขาวทองนะคะคือส่งตรงผ่านแม่ออกมาแล้วก็ผ่านไปในอวกาศแล้วส่งกลับไปยังแกนกลางของกาแล็กซีแล้วส่งกลับไปยังพระผู้สร้างและพลังงานนี้ไม่เคยหยุดเลยนะคะ It moves through you for your benefit, but also on its way for the benefit of others. This is how this works. พลังงานนี้ส่งผ่านแม่มาเพื่อประโยชน์ของแม่นะคะแล้วส่งออกไปเพื่อประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย Now, when you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมก็ลืมตาค่ะ
a longer journey than expected. เดี๋ยวขอบคุณนะขอบคุณสกอต และขอบคุณคุณแพรรี่ และขอบคุณซูเปอร์มีอิงทุกนามทุกท่านทุกประการเทิน She thanks so much for being and both of us. That's all you need. All you have to do is respect them. That's all you have to do is respect them. That's all. สิ่งที่จะทำได้ก็คือแค่แสดงความเคารพกับพวกเขาเท่านั้นเองนะคะแม่ That's it. That's it. That's all you need to do, and they'll help you. แค่นั้นเองค่ะแค่แสดงความเคารพกับพวกเขาเดี๋ยวพวกเขาจะเข้ามาช่วยแม่เอง So in a couple of days ขอบใจมาก ขอบคุณสกอตและขอบคุณคุณแพรรี่ ขอบคุณมากค่ะ we'll take a แม่อายุ we will take a 15 or 20-minute break, and then I guess we're bringing her daughter into it next. Okay. You guys will have a lot to talk about when this is done. เดี๋ยวหลังจากเราเสร็จเจอนี่แล้วนะคะขอแพรรี่กับสกอตขอเบรก15 นาทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นลูกสาวของแม่ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นคิดว่าแม่กับลูกสาวมีเรื่องให้คุยกันเยอะเลย Yeah, I would recommend ขอบใจมาก have fun with it. Go out somewhere and eat a meal in a restaurant with your daughter after this is done and talk about it privately. หลังจากออกตัวนี้กันแล้วทั้งคุณแม่และคุณลูกเนี่ยนะคะบอกว่าลองไปหาอะไรกินกันแล้วลองคุยเรื่องนี้กัน2 คนนะคะ Privately. มากค่ะ Yeah. Then I will say I will bring this recording to a stop.